di là eh di là no non farei niente ma mi sta sul coglione devi saltarla giù perché se tocchi dentro ti ammazzi è stupida se tocchi dentro la pietra fai un volo potrai riuscirci no non so non so devo decrimila un po' si la rametrizza ho un po' a grigare si si è stupida dove è barba c'è già scappato è già scappato quell'animale lo vedo lo vedo lo vedo ho detto cazzo è già scappato porca trota che scappa eri già scappato figaro ho fatto una garezza e ho visto cazzo mi scappa questo qui porca miseria non riesci a tenerlo nì ce l'hai appoggiato al culo cazzo è